Right, yn y fideo diwetha, ni wedi dangos sut i creu yr taflen casglu data. Yn y fideo hyn nawr, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i chi mynd ati nawr i casglu y data o ein cyd ddisgyblion. Nawr, y peth cyntaf mae angen i gwneud ydy uwcholeuo yr colofn yma fan hyn. Okay? Os ni'n uwcholeuo'r colofn yma, a wedyn mynd i'n e-bost ni. Nawr, newch yn siŵr bod y cyfeiriad yn gywir gyda chi fan hyn, ac hefyd bod subject gyda chi sef gwybodaeth personol. Nawr, ni'n mynd ati nawr i roi ein gwybodaeth mewn. Nawr, os chi'n cofio, dwi wedi copio yr meysydd hyn trwy uwcholeuo nhw a gwasgu Ctrl Ec. Wedyn, dwi'n mynd nôl i fan hyn ac dwi'n gludo y meysydd trwy gwasgu Ctrl V. A chi'n gallu gweld y meysydd fan hyn. Nawr, na gyd sydd angen i fi wneud nawr yw just rhoi nhw mewn i trefn lawr fan hyn, a wedyn gallai ysgrifennu fy gwybodaeth i yn agos atyn nhw. Nawr, peth cyntaf, enw cyntaf, Mr. Cyfenw, Matthias. Nawr, dwi'n mynd ati wedyn i ysgrifennu yr gwybodaeth i gyd fan hyn, a wedyn dwi'n mynd ati i anfon i'r dosbarth drwy gwasgu send.